free and fair election kalilo lake. Dak ke lake kether kehap pen, jongthui chobai pen, kakidnap pen, office me kekai pen, lahai la gunda atum kopi pima keklem, lahai hui keklem angton pangrompet pensi kehai pu nangkokpo. Lasi Bithung along ke jongsi repoll ave pulo tangte, nelitum ahin pen abangke lake ahokpet akangsai kali, ahokpet rat atum kachongvai kali pusi nelitum APHLC asong ahin pen ke lake lasonsi matha nangkokpo lake. Tangte sir nangli dak Hamren a constituency along ta tuvihet lang lake, latum kaiketa last night pusi, latum sonsi pu mati ding, last night along abang latum pharo pho pho pho, edon pen kali ta, inut pensi pharo pho pho si latum kerong. Lasi laso aphuthak abangke non Bithung arlo tame isi envelope do mati ding, envelope alongsi thap peme peme si kipidam. Lapen dak Hamren along tame envelope along thak kethap abangke dak abirta ave sitame pharo pho pho si inut pensi dak keronglo. Lasi dak abangke langdam-etlo pulo tangte free and fair election ta dak ke kalidetlo. Dak observer atum dolo lapen dak Election Commission atum ko-an ma atum ari akeng ahong kenang hedi latum ta chiri-etlo mati ding. Kopima kenang ason ke chiri-etlo. Sitame latum dak thangta aron atang thak ta latum lang pameme. Tuliram Ronghang aphan ta dak nomination paper kejok ta pilu chok. Office me kailaplo, kether kehap ketheng kechok puta thanpilo, areng keso atum aphan ta dak DC athengno parjaplun puta vilo. Lahai hui paklang thai anta thang action ta en-e. Lasi dak non Mogosing Timung ahoklo dak pharo pho pho keronlo tema. Sita neli ahin pen non abangke DC atum kopine ingsaiji tangho, SP atum pine dak kiri tarli pen kopine ingsaiji tangho pu abangke asap ta ning kethe ke ave. Puvoiphit sitame isi ning kethe abang lalo, pharo pho pho suri isi le ron sitame rat atum abangke Mogosing Timung aphan abangke aning kedokde pame. Lasonsi itum chini. Lasi dak Hamren pen abangke jonghe le Mogosing Timung ajakong chepharang pusitame election abangke alangli abangke haihelo. Non pini neli kibur tekang an sitame APHLC aphan rat atum isi ning chethe pen kejok mo-an isi det longri aphan nangchari pameji. Arvi ar-e ta suisi lo kengnep sitame pu aning chethe pen penang ke vote ke nangpilo. Lasonsi itum birta longpon pini. Nangli la nok Hamren constituency isi along pini labangso kili kapadopon along, along tin a PS along sitame kopine kasiksak lason vote kejok voi ahut kopine kasiksak katura lason thekpon long do ma? Oh, kasiksak varet pu abangke neli theklongle he. Puvoiphit sita dak Malong along abangke adap thang APHLC atum isi a-camp si kim do, isi boha aphan isi kim chok do aso sa. Laso apot abangke pipi dak pusi neli arjulong he. Along kaprek si kim chenangkoklo. Lason theklonglo. Lapen asapso atomon ke heno do he, dak pen neli pu chulom campaign tame lapu ke anpar pen vangno de pu lason nangketherdun do. Lason Hamren along ta asapso laso atomon do he. Sitame Bithung pen pangbarlo pu tangte answer kalilo.